Llegó la última semana de mayo y con ellas las lluvias, donde termina ya el periodo de las famosas chicharras o cigarras, que son insectos conocidos por el fuerte canto de los machos. Son inofensivos para los seres humanos, no pican, no muerden y ni son venenosos. Termina el cántico de las chicharras y así también termina el verano. Y en la parte alta cada vez el concierto sinfónico se escucha más. Disfrutemos la naturaleza.